Ua lawv twb tsis muaj neeg muag hab neb yuav tib si na. Koj tsis pom tsis los ntxig loo rau lub qhov ne ces koj nias tis taug xwb ntag mas. Ntxig loo lub qhov no deb hauv los? Ua neb tsis ntxig kuv ntsia saib. Ntxig lawm hab los deb hauv lawm. Yam twg qab hauv lawm. Pab haus dej tsis, neb haus dej tsis. Haus dej dawb ntag mas. Tej puas na koj muab daim tias 100,000 los 500,000 los pes tsawg luag tsis ntxiv, koj muab hais tias 10,000 pheej 10,000 xwb. Yog li os. 20,000 rau ni los luag kuj tsis ntxiv koj. 20,000 tau los ob tsaib mas. Los ob tsaib tus luag tsis muab rau koj. Muab ib tsaib xwb. Muab ib tsaib los xwb. Yog neeg tsis zoo siab na yog. Lub mais hab li tsis zoo siab. Lub mais tsis zoo siab, tsis muaj neeg muag hab. Tij lawm.